Cótkara 80 bák báiyainde mobáil mazé ze eggúa Gmail kúle, Gmail login goré, ibár password ki gorí féla, foórai féla. Kiyólla bóli hoilé Gmail ibá zeéñtte banail, zeéñtte login goijjíl, éeñtte password ibá ki gorá no za, honókkan mazé lekí ara no za, thuk note gorí ara no za. Hétolla bóliyóre Gmailor password ibá ki ói zagói, foórai zagói. Tóile password zehón foórai zagói, tóile añára ki gorí, areggúa notun Gmail banaiyóre login gorí. Tóile notun Gmail banaiyóre login gorí dóile, tóile foóila uggúa zibá Gmail accíl, íba loiyóre añára zedún account kúlli, Facebook kúlli, TikTok kúlli, YouTube kúlli, endilla ze honó document fottor ókkol backup gorí aijjí, tóile iín ki ói zagói, hári zagói. Añára iín ar no fai. Tóile endilla arekkán gunáre ki bóli hoilé, onor mobáil honódin hári giyói, sure loi giyói, tóile onottú Gmailor password íba zodi monot no táke dóile, tóile onor mobáil íba ar ki gorí no faribá, tuaiyóre no faibá. Zodi onottú Gmailor password íba monot táke dóile, tóile one onor mobáil íba tuaiyóre dóri feli faribá. Tétolla bóliyóre onora mobáilor mazé Gmail areggúa no kúliyóre, tóile Gmail zibá asé, ibár password ore keéngorí noiya areggúa bua gorái diyum, aziya video mazé yían saiyum. Ar zetará ei ID re follow no goró, onorattú notun notun video ókkol faitó mone hoilé ID ore follow gorí rakíba. Tóile aiyó asól video ikká zai, onora screen ot kéyal gorí soón. Play Store or mazé Gmail box zibá asé, onora logo dekór. Tóile Gmail ibáttu gola foribó. Ibáttu golonor fore eçé hár kunattú zibá Gmail or logo asé, onora yar mazé touch goríba. Touch goronor fore onor mobáil mazé zedún Gmail asé, híin yíantu deháibo. Tóile ottú zibá login goijjá asé, íba ottú táibo. Tóile attú zehón ottú zibá Gmail asé, ibár password zehón bodola forer, change gora forer, tóile Gmail ibár nisottú ziyán Google account hoi leká asé, onora yíantu golíba. Yíantu golonor fore onorar ebafó gorí ailé ait fare, onno dilla gorí ailé ait fare. Tóile onora eçé bútottún personal info hoi ziyán option asé, onora yíanottu golíba. Yíantu golonor fore nisor mikká aibá, nisor mikká aiyóre yían mazé password hoiyóre ekkán option dekíba. Tóile password hoi option táile onora yían mazé ki gorí diba, yían mazé touch goríba. Touch goronor fore onorar ekkán gorí loading loibo. Loading lonor fore onorar eçé yíantu onor mobáilor code zibá diyó íba saibo. Tóile onora mobáilor code íba di diba. Tóile di donor fore onorar endilla gorí diyán háli zaga aibo, password olla, new password hoiyóre. Tóile onora e dini zagar mazé uggúa password bua gorái diba, password ó añcthuwar uore foribó. Onor nam dilé faribá, namor fúañti hoggúa lombor dilé faribá. Tóile mesal aññí onoráre dahái uggúa. Tóile aññí háli zaga diniyánor mazé uggúa password dinuwa ekkú dhilla. Tóile yar mazé buwá di, buwá donor fore yíantu nisottú change password hoiyóre ziyán leká asé, onorá change password yar mazé touch gorí dóile, tóile Gmail íbar password íba boi zaibi. Ar onoráttu zodi password uggúa diyó, íba zodi no há dóile, onorá last ottu sailé okkór lomboror zagar mazé 2025 di diyar mazé 2024 banai dilé faror, endilla 2023 dilé faror, 2026 dilé faror, engori engori lombor bodoli di diyóre onorá, tóile change password yá zibá asé, yá mazé sap dilé mattor password íba bodoli zaibi. Tóile acá gorí buzí faijjó. Onoráttu video zodi bála lage dóile onorá meherbani gorí ar báire saibar suzuk gorí diban, beci beci gorí share gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.